200 ta, elong ta, ward commissioner anta ave don marli atum. Te ave pu, aparty along kedodun, pine ale do-i ma, pine nangklempi thekji ma. Kasorsa, kaningje ta, hokhe alam kethan ta, lahai asai angdeng pen thangnat ta ave. Neli puta ke, alangli jongsi, J.I. Kathar pu abangphu abang, nangli jongsi amahang ame do pulote, Karbi akhei aphan, Karbi alongri aphan nangli jongsi hokpet keklem ponji ning hang pulote, rat achatai along vanglo, rat ahonjai along vanglo, lam chepechoi nang. Lam chepechoi nang, paragraph 2 pen sub paragraph 7 alam. Keche kebi amen ingthan nangji pu alangli puver alam. Nalo ketok kedo ketok. Non malom ke alanglisi clarification chipilo. Je constitution along ave pu apak chiputhulo. Ta rong than ke, je netum paragraph 2 pen sub paragraph 7 alam. Je separate electoral rolls katiak je aproyojon kedo. Sita hadak tokte. Je keche kebi atum amen ingthan-etji pu ke tokte don marli atum. Constitution along do, People Representation Act 1950 along tokte do, je Bharat asolo pulote, India citizenship lo pulote, nangli nohok le to tame, Mumbai le to tame, Delhi le to tame, Bangalore le to tame, hu Kolkata le to tame, Guwahati le to tame, nangli voting right dolo ningkan 18 lo pusi. Ningkan 18 lo pulote, nangli vote kejokji, laso adhikar ke dolo, laso right ke dolo, laso ajakong ke dolo. Rat aphan kethan ta don marli atum. Paragraph 10 ke alam than than, keche kebi atum ke dak ke election thurlonglelo pu. Dak ke tokte paragraph 20 along ke. Paragraph 20 along pilo ketok. Table 1 kethom do. Table 1 along pilo kepu. Hadak ke A ke North Cachar Hill District, B ke Karbi Anglong District, C ke Bodoland Territorial Area. Kethan ta tribal land kali, dak ke Karbi land pusi tokang, Karbi Anglong. Hala paragraph 20 along, table B along lang, constitution along. Lahai kethan ta asai angdeng angse don marli atum. Mantri thanji, Karbi Anglong Autonomous Council ke longle apatta kipi ajakong ave. Dak Phuloni circle ta, Nagaon pondet, Dongkamukam revenue circle ta, Kampur pondet, Diphu pen Siloni revenue circle ta, Golaghat Jorhat pondet, kethan ta don marli atum. Diphu revenue circle ta Diphu si do, Karbi Anglong Autonomous Council under, Phuloni revenue circle, Dongkamukam Silonijan ta Karbi Anglong Autonomous Council, lasi Team Karbi Anglong pherere pin pen MP Amarsing Tisso kachechak ateng pen election jumdet pen inglong aso atum aphan lakh 1 akejoi apatta pi-etlo don marli atum, purthimi akemang pen. Ako kelongle Lemton, Lemten Senar arong pen chenglo. Lapen ke Nihang Langso pen chenglo. Samelangso pen chenglo. Lapen ke Borpung Tarapung pen chenglo. Hula Aidim Langlokso pen chenglo. Longle patta kelongle atum aphan an akejoi pen longle patta nangpi-etji pusi nangtum aphan, nangtum aphan nangli lamchak nangpilo don marli atum. Don marli atum. Ketha, neli kamatha, neli constituency longle dolang. Akhali dolang, revenue nang, council kerai pon aland dolang. Sita, neli Korkanthi ahavar, mathasi Raju Tisso kehai, lapen ke, dak Sundor Kramsa kehai atum pen, ladak Mondol Committee atum pen, Bibhul Tisso kehai atum pen chingvaisi, dak Langlokso area pachingthurji aphan, Korkanthi ahavar pachingthurji aphan, dak Samelangso along isi mesen Sainik School di central pen kachingson neli dak nangbilo. Kuti 1 kali, kuti 303 75 tangka. Delhi, nelitum MP akai, nelitum chingvaisi damlo, Rajnath Singh along Home Minister, Defence Minister along damlo. Non a Chief Minister, tokjir pen nelitum aphan nangledunlo, sanction ta sanction lo. Apot ta nelitum aphan approve lo, dak pipo pulo, J.I. Kathar pilo kethan, dak ke arloso atum aphan army atum nangsunpakpo, langrem-etpo pu. Kethan ta pon nanglitum. Army school kali lake, dak Langlongso kachingthur asai angdeng, isi isi pen kapechun lapen anparta kacharli ning kehang. Ariso ejang atum aphan dak kacharli mesen avarsai kipiponji aphansi neli kama keklemponji asai angdengsi kedengpon. Sita alangli abangke dak kipipon longledet, kachingthur asai kepaklem longledetji aphan Defence Minister along ho Delhi damsi hadak tokjir pen complain damlo, non ke nelitum kipi nang, hadak Borjan a constituency along, Langvoku alongsi nelitum pipon nangkoklo don nelitum. Aning hanghe, rat kapachingthurji aphan aning hanghe. Flyover le vang ta, thang-o ra chita dolong ekim ta. Tovar le vang ta, lake pon nangne pu apak si puri. School le pita nangne, solar project le pita nangne, sita Naga atum aphan ke, longle kacherai abang ke pupe jok ta dolong. Chumang atum nere pet, atu ya hoita, vangme ta kacherai me, Karbi Anglong longle. Kuki atum kevangji, ho monit pen, nai katum ta, chak jangji pu apak. Refugee camp binangji pu apak. Dak ke tribal land ke. Tribal land ke. Lok e, Inglongso alongle ke. Orissa pen kevang tribal. Jharkhand pen kevang tribal. Manipur pen kevang a tribal Inglongso atum ta, Karbi Anglong, Korkanthi avar ta pen nangmutpak ta, nangdolonglo pu. Sita, Team Karbi Anglong dotik ke, Tuliram Ronghang dotik ke, longle pi thekthe don nanglitum. Ho dak ke vang dak. Echa ta bidak ke, Karbi land, Karbi kurpho atum alongle dak ke. Ejang, Krungjang, Lijang, Tungjang atum alongle. Kali be don nanglitum. Don nanglitum. Lasonsi ilitum isi isi pen ilitum klempon nangji. Pini Karbi Anglong atum chinilo, munthi parsiklo, lasi Conrad Killing kai tame, a-team pen nangsi, alangli ta chi-o nang cha. People of pini, Lemtar, Lemtem Sardar, Aro Rosok, hala Monsing Rongpi akai atum, chi-o pen, pini akaprek kaprek atum, chi-o pen people alangli along cherap un-edet atheke, ko-an lo monit aphan chebai. Dead body along, inut APHLC leader, neli hevan lo. Nangli people on de jai kathar durun de, eh sir. Ko-an lo, kithitang arpum along kehon dunpo. Nangburji ne pupo, arnisi le hon dun ta nangburbe. Nini aphi le hon dun ta nangburbe. Nithom aphi le bur hon dun ta nangburbe. Niphli aphi le hon dun ta nangburbe. Nipho an kehon dun ke. Menthu prang lo. Dune da lo mani tum ta nangkat nang-et lo ton mane tum lo. Kopi apotlo, J.I. Kathar election kethur loksi betai pholo thang. Non la Bidya Sing Engleng kehai MLA betai hini lo kaperem. MP kehai, chuet ta perem lo, MDC ta perem lo, Horen Sing Bey ta perem lo. Betai pho election kethur, people ke koi ke, a-Karbi atum a-tribal atum si lo pikpak ke. So Bongo Sena, RSS Bongo Sena mane tu. Ilitum Bongo Sena ma. Mo Prosen Tisso kehai, kipu sori ilitum Bongo Sena kali mati. Bongo Sena ke Bengali organization. Anke ilitum aphan Sixth Schedule nangkipicheng ke, Karbi atum aphan ke. Ilitum Sixth Schedule inglong aso. Nangkehokpon ke, nang-recognize pon ke, nangkehokpon ke, Karbi atum ke. Bang bang akhei ason prekje. Amethang apindeng sumpot do. Amethang alam aki do. Amethang abisar kidar do. Recho do. Pinpomar do. Habe do, Haren do, Murtimen do, Bosapo do, Rong Asar do, Rong Abasapi do. Lasi ilitum ke bisar kidar ta do. Chokplang, lapen lam tomo, lun tomo ta do. Lasi laso akhei aphan ke inglong aso apotsi nangkehok. Amethang aporom puthi ta do. Kirim adhorom do. Hu chiklo dolo, arni dolo. Pu keplang adhorom. Kopilo lake? Ilitum ke aron barim kakli kaphijo. Lasi latum ke chokplang akhei pu hok ponsi ilitum manta British arni pen ta ilitum aphan ke Sixth Schedule nangkepi. Anke alangli abang pilo ma? Hu rong arat bisar damlo. MLA Rupsing Teron akehai pen. Lake chokche. Piso ke-en ke, ahem asor ke, alangli ke J.I. Kathar, John Singti Kathar. Anke ahem asor ta kachethak, kachetokdun, Unjuli Ingti Kathar. Lake chokche, Karbi atum ke kurse nangkok. Seta hadak bisarlo. APHLC atum inut banghini atum dunpaklo. Bisar abang pijujedetlo. Hong nangtet ni atum athengno pilo kaningje. Je Kathar atum ke, Kathar atum ke, amethang ahem asor ke Kathar pijitok nangvek nangji atumlo ta. Lake international standard lo ta. Kroiji ma nangtum? Karbi akhei atum kroiji ma? Kuri nang ke che, ilitum ke chepangni chepangdam longle ke. Kali ma kalang? Kurse nang, Karbi atum kurse nanglo pulote, kabisar ta langroi alongsi bisarji. Ok kephu along, tokprok kejok asonsi, hadaksi chok, chor, mane, la teprok ke asonsi lapu. Laphan, lasonsi tokji, toksi langno plotji, la-ansi bisar ilitum kethe. Kali ma kalang? Lasi lahai ta kethan tap don mangle atum. Don mangle atum. Pini, Chomang Kro akehai. Aphrang ke alangli ta EM lo, ASDC ta songjapo lo, EOC, ASDC ta president ta manlo, alangli ke non ilitum Team Karbi Anglong alongsi dolo. Alangli atum ta 86 pen chedan chedanlo, alanglitum ta MOU chetoklo. Memorandum of Understanding, Central Government, State Government pen lamdon chetoklo. Aphrang DC Council patim Autonomous Council anangle. Apower kan nang deng ponlo. UPDS atum ta lamdon chetoklo. 2011 aningkan. Lapen ke song throk atum ta, meta dato, neliphan po nangpi. Song throk atum ta, hili kaman pen chesoklo, ingsamji na lamdon chetoklo. Latum ta seat 30 adim non ke seat 44 dopo, lapen nominated pen seat 30 dopo. Lapen ke seat 34 ke, lake inglong aso atum det si thurlong chotpo. Bang nangthurdun longlelo. Hula seat 10 ta, keche kebi atum aphan pidet kopipe ta pale atum. Lake Karbi kurpho atum ta thurlong jok ta, kethan ta. Lasi, latum ta, isi kethedung, isi alamdon chetoklo Memorandum of Settlement. Sita, Uttarakhand ahut, autonomous separate state kipi ahut, Karbi Anglong tame suluk soda atomon dolo. Bola sute songlo. Non Bijoy Teron akehai, chief convener lo. Non ke dak do alangli do. Hala alangli lo chief convener lo. Jaka ta chief convener lo. Telangana atum aphan separate state kipi ahut, alangli dak Karbi Anglong ta suluk soda kedo alangli ke aphrang ke District Youth Congress a-president lo, lapen ke aphi isi common isi organization a-platform senglo lake JACAS. Hala talks kedamji aphan party song chejongje pinpen alang chief convener lo, Bijoy Teron akehai non ke BJP West Karbi Anglong Minority Morcha District a-president lo. Laichan Engleng ta phatek yang nanglo. Rahul Sinha ta laso pirthe pen chi-o nanglo, thi nanglo, apran dam nanglo. Pini latum helium chodanglo. Areng ahusolo. Phate kangdanglo. Karbi Anglong bus pen cheklo, school building pen cheklo. Penan a property, government a property, council a property, rat ahomporti henlo. Aphi abangke hala ke chief advisor lo pulo. J I Kathar jarpon rorok Delhi along talks pichudamkok thangta ale avepin ke J I Kathar pen talks pangbodamdet pichutkok abangphu ke malo J I Kathar. Hala Rahul Sinha apran kedam nang, heli amu pen kechonang, adai avepin pen, laso pirthe ke pen kachinong ona, kachi-on nang, halaso nokbepo, halaso apran kedam nang ke, Hemprek ajoine pen. Lasi, J I Kathar, alangli talks pangbodamdet pichutkok, alangli adai chi-en vek nangji, non mang itu. Lason asai ingdeng ta alangli klem. Non marli atok. Angni jaso. Non ke angni jangsamlo. Hem ta barikha apor. Nangtum ta hem ta chirim nang nangji. Kachethan nangji alam ke topic lang. Sita. Itum. Nangtum kopi pi asai ingdeng keklemji ma. Lahai alam tame. MP akai itum aphan nangthanlo. Ilitum aphan nangthanlo. Lasi ilitum non prapjin abang ke ilitum anuttin tame Orunodoi long-etji aphan Lemtem Sonar pen chenglo, Langlokso pen chenglo, Samelangso pen chenglo, Tekelangjun pen chenglo, ladak Nihang Rong pen chenglo, dak Korkanthi ahavar, jate achiklo vang duty chedam nangne pin pen, hajira chodun nangne pin pen, kam jomjat dun nangne pin pen, 250 akejoi kelongji avarsai, Orunodoi anuttin ta kelong-etji aphan, Mondol Committee, Local Committee, lapen ke neli local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council, Raju Tisso kehai aphan choningri si anuttin tame kelong-etji aphan nangtum fill up dun nangji, ration card ave ta chok, lapen ke nangtum ration card avepin tame hala fill up dunnon, mo July achiklo tarik 10 pen lo pulote nangtum account along jokta chongti pulongle 250 nangtum account along nanglut ponpo, nangtum direct si nangtum account along nanglut ponpo. Lasi nangtum kadokave tame form ka-fill up-etji aphan choningri. Non marli atum, ilitum chethan ponbom nang. Kevangji arni ilitum lahai hai asai angdeng long-et nangji pulote ilitum, je current kelele adim, Lemtem Sonar along current lele tahai. Samelangso Langlokso current lele tahai. Kelele din arni halangso current lele borpung darpung. Current kelele adim an tame MP akehai current kapele-etji aphan 400 akuti atangka nangvanpi tanglo, non kam klem ponbom kadokave ilitum result ta pisang dong. Lapen anpar tame, mane ke road kachonam muni abang do tahai. Mane ke Halong Sangti kachonam muni abang do tahai. Hala Halong Sangti kachonamji avarsai aphan kipi pon, PMAY ahem, alangli Karbi Anglong, West Karbi Anglong parumpet pen haidet pen 30,000 adon nangvanpi-et adon mali ilitum Richard Apisna MP akehai aphan. Alangli non kelongle atum aphan an tame kapelong-etji aphan si alangli klem pon. Kejutsi don mali atum, je non ilitum anuttin ta kereng avarsai long nangji. Nangtum ba peno. Nangli longle lease ta pinangne, paikar ta pinangne, adhi ta pinangne, bondhok ta pinangne. Nangli methang longle, nangli methang adim le, nangtum chepangthai non, bap ye non. Halaso bap keji aphan ta poisa nangtum chiri isi pen 10,000 nangpiji. Lapen ke apa chiri kabang si nangpiji. Ephong elong te ningkan 10 an ke nangtum longverpo. Kerap ta bang si nangrokji. Kenam ta bang si nangnampiji. Chiri pharo isi along si nangtum tiki lo pulote ningkan isi akekom nai ta lakh throksi nangtum bap kejor pen longvekji don nanglitum. Akejor pen. Alongle ta nangli longlelo. Alongle ta nangli longlelo. Lapen ke, abang chini ta abang si nangpipo. Kepon ta abang si nangponpo. Kerot ta rotponpo abang si. Atangka ke nangli hem nangdai lokpo ke. Nangtum bank account along nangchethap thotpo. Lake ningkan 10 akaprek ilitum inglong dolang. Hala nangtum tiki non. Nelitum council pen arap dunpo. Lapen methang kereng kechakchak aphan. Latum atovar isi lo don nanglitum. Non nanglitum. Non anang neli keso tame nangtum. Thir thip thip rup pen kedo apot. Puthot nangtum aphan kevangji arni nangtum akaprek kaprek asai embe kapachun pen ning isiket pen party dhorok. Ilitum eklai. Ilitum laso asong laso asong chejongje team pen Team Karbi Anglong along klemrap pechi aphan. Lapen ke laso dhorom laso dhorom, laso rong laso rong pu chejongje team pen ilitum eklai vet pen klemlo pulote char asai neta chunvekji pusi nangtum aphan pachinisi dak Karbi dolo, Boro dolo, Dimasa dolo, Garo dolo, বেলেগ বেলেগ ঠাই আছে, ইয়াৰ সকলো জাতি জনগোষ্ঠী আছে। আমি একেলগে থাকিম কাৰ্বি আংলঙৰ পৰিৱৰ্তনৰ স্বাৰ্থত আৰু শেষ কলকান্দিয় ডেভেলপমেণ্টৰ কামবিলাকক পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত আমি একেলগে কাম কৰিম বুলি আপোনালোকক প্ৰতিশ্ৰুতি দি সকলোলৈ পুনৰবাৰ কাৰ্ডম আৰু নমস্কাৰ আৰু খুলুমবাই জনাই। ভাৰত মাতা কি।